strong COSATU. We want to see the affiliates of COSATU becoming stronger and stronger. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ukhuthaze umfelandawonye wemanyano zabasebenzi iCOSATU ukuba uqinise imanyano zawo zibe nobunganga ukuze umanyano luphumele kunxantathu we-ANC, i-SACP neCOSATU. Search was suspended last night, so it could be perhaps this metal object has moved, so they're still searching for it, trying to locate it. Lusaqhuba uphando lwesithuthi esidukileyo besithwele amapolisa amathathu aswelekileyo kwaye amaqela ophando afanise ubugoxo besithuthi kumlambo iHenops eCenturion ukanti ke le niyibonayo imifanekiso yosasazo ngqo. Zimbaleki ezibalelwa kuma-35 amawaka kulindeleke ukuba zithathe inxaxheba kuthotho logqatso lwamanina iTotal Sports kulo nyaka. Ndizibulisele kuni Mzontsundu ngolusuku lwabasebenzi ndingalibasanga maseko masingene kuvimba esinilungiselele wona namhlanje. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa ukhuthaze umfelandawonye wemanyano zabasebenzi olala ngangubinye ne-ANC iCOSATU ukuba uqinise imanyano zawo zibe nobunganga ukuze umanyano lwawo luphume kunxantathu we-ANC, i-SACP, iCOSATU. Umnumzana Ramaphosa kuthethe oku kwirali yosuku lwehlabathi labasebenzi yeCOSATU eMiddelburg eMpumalanga ngalentlazane. Ethethe kumsidi oyena mfelandawonye wemanyano zabasebenzi mkhulu kweli ngalenhlazana. Umongameli we-ANC umemelele imbumba yamanyama kwimbumba kanxantathu we-ANC, i-SACP neCOSATU kuquka neSANCO esithi lolu manyano kuphela olunokuzana inguqu ezifunekayo kwelizwe. Uqhube wathi lamahlakani alalanga ngubinye bawongavumi ukuqhekezwa phakathi izintshabathe zezenguqu kweli. We want to see a strong COSATU. We want to see the affiliates of COSATU becoming stronger and stronger, representing the interests of workers, making sure that they work with the ANC, the South African Communist Party, and SANCO in the alliance to strengthen the alliance, so that the alliance must continue to lead transformation in our country, so that the alliance must make sure that unemployment goes down. Kwakule rally yeCOSATU kulindeleke kuba umongameli walokuqala balibanzi wemanyano zabasebenzi uzingiswa Lusi enze intetho ephambili ukukhahlela kubasebenzi ababili ababelithonsi benikezela ngamandla abo kubaqeshi. Umbutho i-MK Party ulubhiyozela usuku lwabasebenzi Nelson Mandela Bay. Intatheli yethu Zolani Moyo ilapho. Zolani, siyakwamkela. Khawusixelele lihamba njani olusuku lwemibhiyozo apho? Manithathe izindamo ndizibusele kuni apho nibukele khona kwelilizwe loMzantsi Afrika. Ndisifaka isishushu ndikolo loluntu iGeorge Border eGqeberha apho ilungu elikhulu lombutho Advocate Dali Mpofu kulindeleka athethe nabaxhasi bombutho wakhe MK Party ingakumbi kule ngingqi yaseNelson Mandela Bay. Ngithetha nje nawo Advocate Dali Mpofu akakafiki kule holo kodwa ke kulindeleke ukuba afika at any given time uqala ngoku. Kodwa ke likhona ilungu elikhulu eliphona eMpuma Koloni umnumzana uXolani Mgxotheni. Mnumzana Mgxotheni kasixalele le mini yabasebenzi Workers Day imensha ntoni kumbutho wakho? Kaloku umbutho umkhonto wesizwe, umbutho oyinkokheli yabahlali besizwe. Abasebenzi ke bayinxalenye yasekuhlaleni. Abasebenzi ke bangabazali bethu, bangababrother bethu, abanye bazawuba ngabantwana bethu. Uyayibona itheme le yomkhonto wesizwe apha kule program ithi unity in action, because its primary concern is to unite all Africans and make sure that xa iqhubekeka nalo mzabalazo akukho zaphuselane zisecaleni
nanjengoba siqalile kapha eNelson Mandela Metro sondeza wonke umuntu ndawoningi. Njengobana ke sisiya kulunyulo lomasipala i-local government elections kunyaka ozayo, nina ningumbutho we-empire nithembe kanjani ba nizakwenza neziphumo ezingcomisayo? Sizithembe kakhulu, akho mbutho ngomnye apha. Ndikwenzela umzekelo apha eBhayi, awukho umbutho ngomnye apha eNelson Mandela Metro. Into eshekileyo ngoku seyiluxutha-xuthwano lookhansila noosomashishini ngemali yabahlali phaa ekhansilini. Usibonile isiganeko besisenzeka. Funeka kwakhiwe ibridge njenge-service delivery eTinarha. Endaweni yoba kwakhiwe ibridge kujijiswana uba ngubani umakayiniko. So aba bantu abasenamdla wale nto bonke bedibene. Nina ningumbutho we-MK Party nizakwenza ntoni ukukhalula nemingeni yolwaphulo-mthetho izinga lolwaphulo-mthetho olukhulu ingakumbi kule ngingqi yaseNelson Mandela? Okokuqala kuzawufuneka silungise ezoqoqosho ukwenzela uninzi lwabantu luqeshwe luphangele, luyeke uba nee-role models ezizindlavini. Okwesibini kuzawufuneka siqinise i-security eza kusebenza ncakasana nabahlali ukuqiniseka into yoba abahlali bayayi-understanda and bayayamkela le ndlela kusetyenzwa ngayo ne-security system. But ngaphandle kokuba wakhe ezoqoqosho uqinise i-economy uvula amathuba engqesho ne-investment ayizukwenzeka yonke loo nto izabalilisa. Lowo ke bungumnumzana uXolani Mxotheni ethetha ngamaphulo kanti ngamatilitile azathi awenze ngenzame zokubuyisa isidima nesithozela engakumbi kumbutho we-MK Party apha kule ngingqi yaseNelson Mandela. Welke manithathe izindaba ndizibuyisele kuwe eGauteng. Sibambe ngazo sibini kuwe Phazo lani eseGqeberha. Kusenjalo indlu yowiso-mthetho ithi olusuku lwabasebenzi ayiboni njengosuku lwamalungelo abasebenzi kodwa lusuku lokunika imbeko kwindima edlalwa ngabasebenzi, imibutho emele amalungelo abasebenzi kunye nendlela yokuphuhlisa indlela yempumelweni yedemokrasi yeli. Ipalamente iqhube ngelithi nayo ngolusuku izibandakanya nezigidi ngezigidi zabasebenzi kwimibhoyozo yehlabathi jikelele. Usomlomo weParlamente uThokodidiza kunye nosihlalo wendlu yebhunga yamaphondo uRefilwe Mthweni Tsiphane babothulele umnqwazi abasebenzi bebachaza njengentsika yoqoqosho kunye nedemokrasi yelo Mzantsi Afrika. Ipalamente ikhuphe uluhlu lwemithetho eyahlukeneyo nethe yaqulunqwa emva konyaka ka-1994 neqinisa ize ikhusele amalungelo abasebenzi. Le mithetho ke iquka i-National Minimum Wage Act nejongene nemivuzo yabasebenzi, i-Employment Equity Act nequbisana noma kulengano emisebenzini kwakunye ne-Occupational Health and Safety Act yona ke ejongene nokhuseleko lwabasebenzi. Eminye imithetho yabasebenzi i-Compensation for Occupational Injuries kwakunye nomthetho we-Diseases Amendment Act. Ipalamente ithi isaqhuba ukubamba ingxoxo ngemiba eyoyamene nemirholo yabasebenzi. Xa kufikelelwa kwimiba etshisa ibunzi kubasebenzi, indlu yowiso-mthetho isaza kuthi gqolo iziphendulisa iziphathamandla ezibandakanyekayo. Nekubeni kukhangeleka ngathi ziyafumaneka kodwa ziyaqhuba ukukhangelwa kwesithuthi esidukileyo ebesithwele amapolisa amathathu aselekileyo. Amaqela ophando afumanise ubugoxo besithuthi kumlambo iHenops eCenturion eGauteng phezolo. Ukanti izolo njalo amapolisa afumanise intsimbi kukholeleka ukuba zezemoto elahlekileyo eluhlobo lwe-VW Polo ezingena ngoku kusasazo ngqo lweliziko i-SABC neNews Channel 404. Kukho ubugoxo bemoto bufumanekileyo kodwa ke kusalindeleke ukuba kunqinisiswe ukuba ingaba sesisithuthi sifunwayo kusini na, bachazwe njengabalahlekileyo. Amaqela ophando kuquka indadi zamapolisa ziqhuba uphando lwesithuthi esilahlekileyo nebesithwele amapolisa amathathu kumlambo iHenops eCenturion. Kusemva kokuba ngolwesibini kufunyanwe imizimba yamapolisa uKyamurhetswe Base, uBuyipelo Sinoge noCebekhulu Linda nababikwe njengabalahlekileyo kwisithuba esingaphaya kweveki. Lo mlambo unobungozi ngoko amaqela ophando akhangela esisithuthi ngobunono nangokhuseleko. Our divers are inside the water. They are holding on to each side. We've got teams that are holding on to each side because we are told the river is flowing quite fast. The water is flowing quite fast. So as you can see on both sides, we've got teams that are
holding on to these divers with ropes for safety reasons and so on, so that they don't slip and fall and get washed away in this water that is moving quite fast. Kusenokwenzeka ke kambe ukuba bukhukhulisekile ubugoxo okanye isithuthi kwindawo besifaniswe kuyo phezolo. The search was suspended last night, so it could be perhaps this metal object has moved, so they're still searching for it, trying to locate it. And let me also clarify that they did not see it with the naked eye. They utilized the sticks. SAPS divers and all divers utilize sticks to search for objects in waters and rivers and so on. So these particular sticks then detected what seems to be a metal object that is the size of the vehicle that we're possibly looking for. Ubuhawu bomkhono emva kwentsimbi yeshumi ngalentsasa lukhelwa nqunyanyiswa uphando ukanti nezigadla ezitsala izithuthi zinxangile uqinisekisa ukuba xa sithe safumaneka sonyulelwa ngaphandle komlambo. Obebhala kwindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Sinamkele kwakhona sibuyele kwezosuku lwabasebenzi njengokuba namhlanje kuqatshelwa usuku lwabasebenzi kwihlabathi jikelele. Uninzi lwabantu abangenamisebenzi kwindawo zogobityholo eThekwini bathi abanathemba lokufumana imisebenzi. Kwingxelo ekhutshwe ngumasipala oMbaxa waseThekwini, lo masipala ufumanise ukuba izinga lentswela-ngqesho kwindawo zogobityholo kwesi sixeko lime ku-91%. Indawo yogobityholo yaseQuarry zinzenga kumlambo iPalmet neyindawo ehlala ithwaxwa zizikhukhula. Apha abahlali bagxumeke izakhiwo nanjengoko befuna ukuba kufutshane nedolophu ukuze babe namathuba phezulu okufumana imisebenzi. Uninzi lwabahlali apha luziphilisa ngemisebenzi yesingxungxo. Abahlali abaphuma kwiphondo laseMpuma Koloni bezokhangela amadlela alihlaza kweliphondo laKwaZulu-Natal kwakunye nabo baphuma kwindawo zasemaphandleni kweliphondo baphela betsala nzima kwezi ndawo zogobityholo bengafumani neenkonzo zogutyulo lwelindle nezinye iinkonzo ezingundoqo. Uthulani Ntelezi waseFlagstaff eMpuma Koloni uthi wafika kwesi sixeko ngethemba lokuphucula ubomi bakhe akwazi nokondla usapho lwakhe, kodwa uthi izinto zange zihambe ngendlela ze waphela exhwarhe kule ndawo. Kungoku nje sekudlule iminyaka lo tata unabantwana abahlanu engafumani imisebenzi kwaye uthi ulahlekelwe lithemba. Ndifikile ke eThekwini apha ngamatorho ukwathola amatorho ukubamba apho nalapho ubambe lapho nalapho sihola labo 25 rand ke sidayisa amapenifa ke ngelaa xesha. Sizama bethunga abanye thina sizame ukuyodayisa, kodwa ndibona ukuthi hayi le mpilo kona ayindisi ndawo. Ndideske ndazothola umkhukhu kwendazohlala emkhukhwini. Uzinhle Nkwanyana ophume eGreytown ngaseMgungundlovu uthi weza kwesi sixeko saseThekwini kwiminyaka eli-17 eyadlulayo ezokhangela umsebenzi. Lo mama unabantwana abane uthi uyasokola ukubeka ukutya etafileni. Ngasuswa ukuthi ekhaya kwakunganamuntu okwazi ukusiza ekhaya. Kuyimina okhona omalume base bahamba kudala. Ikomiti yale ndawo yogobityholo ithi intswela-ngqesho nezinye iingxaki zezentlalo kule ngingqi zinegalelo kwizinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho. We do need someone who is in the front, who's going to ask different departments that what is going on with that place, because those people that are living there, they are they are struggling in a very bad way. So that is the biggest problem that we are having. That's why you see most of the time whereby you see people going into the road and striking. Le komiti imemelela imanyano zabasebenzi ukuba zisebenzise le nyanga yabasebenzi uqinisekisa ukuba urhulumente udala imisebenzi.
Abantu abancedisayo ezindlini eKimberley balamkele ikhwele lenziwe imanyano yabasebenzi abancedisa ekhaya yokuba kusekwe ingxowa-mali yaba basebenzi. Le manyano ifuna isebe lezimali liseke ingxowa-mali yaba basebenzi ukuze bakwazi ukuthatha umhlala phantsi kwaye babe nozinzo ngokwezimali. Kungokunje le manyano iqulunqe umqulu wesi siphakamiso kwaye iza kunikezela kwisebe lemicimbi yabasebenzi kule nyanga. Ngokwengxelo yenkcukacha-manani bamalunga ne-850,000 abasetyhini abaqeshwe njengabancedisi basekhaya kweli loMzantsi Afrika, imanyano yaba basebenzi Progressive Domestic Workers Union of South Africa iproducer ngamafutshane ithi abasebenzi abancedisa emakhaya badinga imali xa bethatha umhlala phantsi. Le manyano ifuna kusekwe ingxowa-mali yabasebenzi abancedisa ekhaya kwaye ithi oku kuza kudala ukuba kwenziwe ubulungisa ngakwaba basebenzi. Ukanti abasebenzi abancedisa emakhaya bathi ukuba nengxowa-mali yomhlala phantsi kungabanceda kakhulu. It will help us so that if we reach 60 years, we sit at home, then we have something in our pockets for our children to eat and everything. Indivuyisa kakhulu kuba xa ndingayeka ukusebenza ndinganemali ndikwazi ukondla abantwana bam. Le manyano yeproducer ithi ukuze isekwe ngempumelelo lengxowa-mali kuza kufuneka umqeshi kunye nomsebenzi bahlawule isixamali esithile kule ngxowa. We need to involve other stakeholders. Those stakeholders such as National Treasury. National Treasury will come and assist on how this product, how it will benefit, particularly the worker. Ukanti nezinye imanyano oko zimemelela ukuba abasebenzi babe nengxowa-mali yomhlala phantsi. We fought for UIF, we fought for COIDA. We still have to fight for pension fund. Ingxelo yaminyaka le yeSweep South egxile kubasebenzi abancedisa emakhaya ifumanise ukuba baninzi abantu abantyumpantyumbeka ematyaleni ngenxa yemivuzo ephantsi nabanoxinzelelo lwasengqondweni. Iproducer ithi ukumilisela le ngxowa-mali kungathatha isithuba seminyaka emithathu. Njengoko ihlabathi liqwalasela usuku lwabasebenzi ukungathotyelwa okujongene nemigangatho yezempilo, ukhuseleko ingakumbi kwizakhiwo zikarhulumente kuphantsi kweliso ebukhali kunangaphambili. Iziganeko ezininzi zemililo eqhambuka kumaziko ezempilo karhulumente ezifana neso sandukwenzeka kwisibhedlele saseThembisa. Izehlo ezibini zemililo kwisibhedlele saseThembisa zitsale amehlo kwezempilo nokhuseleko kwiindawo zokuxilenga. Imanyano zabasebenzi zithi uthotho lwemililo ethe yagqugqisa izakhiwo zabasebenzi kuquka izibhedlele ezifana neGeorge Mukhari kunye neCharlotte Maxeke Academic Hospital kuvuse inkxalabo noloyiko ngokhuseleko kubasebenzi bakarhulumente kwaye oku kuthoba isidima sezibonelelo zikarhulumente. At Thembisa Hospital, there is a high possibility that it is due to negligence. Nangona kunjalo isithethi se-DA kwezempilo eGauteng sigxininisa ukuba uninzi lwezibhedlele kweli phondo ziyasilela xa kufikelele kuthotyelweni kwemigangatho yezempilo nokhuseleko. All of our 37 public hospitals in Gauteng are non-compliant with the occupational health and safety legislation. Essentially, this means that none of them are as safe as they should be for staff and patients. Thembisa Hospital has been assessed at 79% compliance. There's other hospitals that are somewhat better and others that are worse. And the reason is simple, that most of those facilities were built 40, 50 years, some even 60 and 70 years, when some of the requirements in terms of occupational health and safety were not really very much enforced. Umphathiswa wophuhliso lwezibonelelo kwindlu yowiso-mthetho eGauteng, uJacob Mamabulo uthe imali engaphaya kwe-2 billion yeerandi ichithelwe ekuqeshweni kweofisi. Inkulu baphathiswa yaseGauteng uPanyaza Lusufi ucele ingxelo epheleleyo. Personally, I was very worried. I really feel that it's something that we must dive deep there, get it, and MEC Mamabulo is committed to give me that report. I can assure you, I'll attend to it. If there is corruption, I will tackle it. And if there are people that are abusing the system for purpose of benefiting, they must know this time they've trampled with the wrong person. We'll attend to it. Njengoko abasebenzi bebhiyozela uloyiso oluninzi, impumelelo kunye nemitsi eyenziweyo ekuqinisekeni ukuphuculwa kwemeko, impilo nokhuseleko kubasebenzi ngumbotshisi bunzi.
kwaye ngoku kukho iziphakamiso ezikhulayo zophicotho lokhuseleko kuzo zonke izakhiwo zikarhulumente. Abahlali bakwa 28 eNgqeleni eMpuma Koloni batyhola umasipala waseNyandeni ngokungabi nankathalo. Abahlali belali yaseSidanda bathi kunyanzeleka ukuba basebenzise indlela ezonakeleyo nekunzima ukuhamba kuzo ingakumbi kwimozulu embi. Kukwatyholwa ukuba kwasetyenziswa imali ekwi-38 million rand ukwakha indlela nebhlorho yaseTsholobeni nesele ikhukhulesekile emva kwenyanga ezimbalwa yagqitywa ukwakhiwa. Abahlali belali yaseSidanda bathi le ndlela yenziwe ngonyaka ka-2012. Ngoku le ndlela inemingxunya kwaye iba ludaka nxa kuthe kwanetha kube nzima ukuyisebenzisa. Abayisebenzisayo babeka ubomi babo nezithuthi emngciphekweni. Sithetho basilungisele kuse kuthiwe xa kuzovotwa kudikimisele kunethe xa emveni kuba igqityiwe. Iphinde yonakale njengoba inje. Kunzima ukuhamba ngoku even ngoku akho moto ziyedolophini namhlanje. Oodisela balapha bayakwazi ukujika phayana kulaa ndawo ngesizathu soba xa kunethile bayayazi indlela. So balinga oba phaya babona indlela uba imanzi abaqali koqala ungena. Uthi sewuye phethana uyanetha imvula nithenge amaxamba aninayo itransport abantu abafuna ukuza because bathi indlela enirongo. Kwakule ward kwilali yaseNtsholobeni indlela ekusolwa ukuba ibixabisa ngapha kwezigidi ezingama-30 sele ikhukhulisekile kungaphelanga nonyaka igqityiwe. Indlela ibisenziwa ngemali engaka ibe ngoku ayisekho ngoku kuthiwa iphelile ayikho. So iyasixhalabisa ke thina siyi-UDM loo nto. Umasipala iNyandeni uthi imvula ezina ngamandla zilibazisa ukulungiswa kwezinye zeendlela ebezisele zimoshakele. Indlela yaseSidanda ikwiluhlu lweendlela eziya kuthi zilungiswe kusetyenziswa oogandaganda aba bakamasipala. Ibhulorho yaseNtshazini ekutyholwa ukuba idilikile ayidilikanga kwaphela, imile gomololo, kodwa unokontraka sele simthethile naye ukuba makaze kwenza ulungiso lwale meko. Umasipala waseNyandeni uthi usalinde nenkxaso-mali yentlekele nanjengoko indlela ziqhubekeka zisonakala. Ukanti abantu baseSidanda bathi abaxhamli kwezi nkonzo. Ndingulwandile Mbulali, eNgqeleni. Kwezemidlalo zimbaleki ezibalelwa kuma-35 amawaka kulindeleke ukuba zithathe inxaxheba kuthotho logqatso lwamanina iTotal Sports kulo nyaka. Iindidi ezintathu zogqatso ziza kubanjelwa eThekwini, eKapa naseRhawutini ngenyanga yamanina ngo-August. Abaququzeleli bogqatso ndawonye nombutho ongajonganga nzuzo iPink Drive bajolise ekuphuculeni amaphulo okufundisa ngomhlaza wepele. Abaququzeleli baqinisekise ukuba ugqatso lokuqala eThekwini luza kukhatshwa ngumagumede webhaso eliza kuba sisixamali. Well, the Total Sports Women's Race Series in 2025 will have over 35,000 women competing in the 3 major cities in the month of August. And as we know, August is Women's Celebration Month, so it's only fitting that these 3 celebrations in Cape Town, Durban and Johannesburg take place in the month of August. And it's going to be an amazing series of events with, as I say, over 35,000 women and some of the world's best female athletes competing on the front end of the race. Ukanti kugqatso ngalunye kwezi zixeko kuzawuqhutywa inkonzo yohlolo lwasimahla lomhlaza wepele. Ukanti ke sinishiya nemifanekiso yosasazo ngqo ngokuqhubekayo eCenturion kuhlolo lwesithuthi samapolisa. Kamnandi mawethu.